Дводньова юбиларна 20. по шоре Сримска забивачка и колбасияда почали нєшка у Шидзе на поладнє. Отримани змаганя у швидким обробку швинского меса, правеню и швидким єдзеню у колбасох, а на ютре будзе змаганє за найлєпшу суху колбасу и преглашенє побиднїкох. На змаганю участвую и по два екипи зоз Словениї, Горватскей и Мадярскей, як и представнїки зоз Словацкей зоз їх ґастрономску кухню. На ютре у Беркасове з нагоди 14. фебруара, Святого Трифуна, зоз приємом вина за змаганє почина тогорочна 22. Винияда.